Dalaygon na naton Ginoo kay sunan mga higala nga mo Jesus Christ nga taga Nazaret, ang Dios ni Abraham nga ni Isaac kan Jacob, nga Dios naton yana nga mga oras atong kapanahonan ini nga kautuhon kay sunan mga higala. Padayon kay sunan nga magbuhat kita nga kadaw sa aton kinabuhi nga samtang may dapa kita ginhawa ang pagbuhat ang mga balaanon nga mga butang langit nun nga mga butang kaigsunan kay amo ini kaigsunan mga higala nga gusto ang Ginoo kaigsunan nga makita hatong kinabuhi nga samtang nga adi pa kita bawbuhan na kaigsunan nga numdumi lang kaigsunan mga higala nga temporary lang kita kaigsunan dinhi. Amo kaigsunan nga ilo ka pausa nga may da mensahe nga ayaw lang kapaw sa kaigsunan social media nga ang Ginoo nagagamit instrumento nga himo niya pamaagi ang social media nga naghatag yan mga nagapilihan mga katawan kaigsunan nga naghatag aram nga naghatag wisdom kaisog kaigsunan nga amo kaigsunan nga ayaw isayang ang panahon oras kaigsunan nga kadaw sa aton makinabuhi nga pulong naton Ginoo kaigsunan nga Pasgad amo ini kaigsunan nga himo nga number 1 himo kinabuhi mapalad igsuon haleluya nga nagkinabuhi kaigsunan nga pasgad dida kang Kristo kaigsunan kay may paglaom adala kang Jesus ang paglaom kaigsunan nga tinuod waray na iba kaigsunan amo kaigsunan ini nga mga oras dalay ko na naton Ginoo makita naman niyo Brother Edward ubos nga alagad kaigsunan naton Ginoo nga naning kamot naniguro kaigsunan pag-share og pulong naton may Dios nga diri ko ni kaigsunan haleluya nga ikaawod praise the Lord nga diri ko ni kaigsunan ikasumo praise the Lord kay tungod kaigsunan pulong ang Ginoo nga mo Jesus ay lang nagkamaya daw kaigsunan haleluya nga pagsabot kaigsunan ay lang tinuod nga langit nun kaigsunan amo kaigsunan nga didi ako kaigsunan haleluya pinagan pulong pinagi kan Jesus kaigsunan amon pulong haleluya nga didi ko kaigsunan nga rasgat na angbit kaigsunan nga ang tinuod kaigsunan nga kalipay tinuod nga kalinaw kaigsunan kabag-uhan isgan akong kinabuhi Jesus Christ kaigsunan amo kaigsunan nga diri ko ni igsoon haleluya nga isayang ang oras panahon nga bisan nga adi kita trabaho haleluya nga bisan igsoon nga imbis igsoon ikakaturog kay break time igsoon kay tungod sa trabaho kaigsunan pero kaigsunan dalay ko na naton Ginoo ini nga mga oras nga ang Ginoo magpanalangin kadao sa aton kinabuhi praise the Lord bisan pa man ako himamang mang maupay nga udto mayong udto praise the Lord maupay na udto mi praise the Lord salamat mang praise God jumima binggan akong kinabusgan nga kinabusgan ko ini nga the Lord hallelujah kay kun waray himamang dalod waray ko asawa nga minahal ko nga yana kaigsunan kun waray ang Ginoo waray ang tanan praise the Lord salamat mang ang Ginoo magpanalangin na imo wada bisan pa man lakip kan da Stephen lakip kan Chinchin praise the Lord panalangin ang Ginoo tibok nga pamilya praise the Lord ngayon nga mga oras kaigsunan nga magampo kita mga ong kita kaigsunan ng pulong ang Ginoo spiritual nga bahin amo ni pagkaon nga oray ako masayod igsoon ang Ginoo lan maaram kung nakaong kay na o kung human ka naman kumaon o na-relax ka naman igsoon ang Ginoo lan maaram praise the Lord haleluya nga mo kaigsunan ini nga mga oras magampo kita kaigsunan haleluya nga bago kita mangaon magampo kita kaigsunan dalaygon kay Ginoong Dios nga mga oras amang kulangit nun nga ikaw amon Dios nga mo Jesus Christ nga taga Nazaret ang Dios ni Abraham nga Isaac kan Jacob nga Lord ampo ako naghangyo Lord gamitan nimo bus nga alagad nga mga oras nga magayakan yan subay nimo kabubuton nga punuhan mo paglaom ngadto damo nga mga tawo sa Lord pinagin social media ikaw magpanalangin ang tanan haleluya nga mga oras ang imo spirit amon manguna nga giya Ginoong Dios kay kadepende kami Ginoong Dios dahil mo kung oray kami mahimo God kung hamon la tawhonon oray kami mahimo salamat Ginoong Dios nga mga oras itugyan ko ay mungaran gamanan mahimong tanan kamayada kami kasing-kasing malipayon ang pamati niyo pulong nga may mga kamayada kami pagsabot pinagay mungaran in Jesus Christ nga taga Nazaret kaigsunan
Dalay ko na naton ba Diyos igsoon mga igala, uturong ko kay igsunan ang Ginoo magpanalangin kadaw sa haton mga kinabuhi kay igsunan. Praise the Lord, hallelujah. Arnel Akbayan na akong igsoon nga Manila Sigon. Na-relax na igsoon, waray pa ko kumaon. Padayon igsoon ka kadasig. Sa Lord, salamat igsoon ang Ginoo magpanalangin mo. Nga padayon na igsoon nga ang Ginoo magpanalangin ay mo laki pa mo pamilya ani mo mga anak sa Lord, hallelujah. Padayon na kita nga Manila Sigon tapos gana pagbuhatan mga butang sa Lord. Ini nga mga oras kay igsoon adi kita Romans kay igsunan, Roma kay igsunan kun waray-waray kapitulo 8 bersikulo 1 hantod kay igsunan unahan 39 kay igsunan. Nga praise God, dili naton mabasa kay igsunan hallelujah nga kinyakan ni Apostol Pablo kay igsunan. Dahil nga haono igsoon pagabasahon ko nasa ring kay igsunan Apostol Pablo pagwalin niya kay igsunan hallelujah Roma kay igsunan ang mga kasimbahanan kay igsunan hallelujah nga nasa ring dili kay igsunan nga dili niya kay igsunan ginpahinumdom kay igsunan nga praise God nga waray katapusan ang gugmahan Dios kay igsunan didto niya dili kay igsunan nga mabasa naton kay igsunan kung pamalandungan kay siring dili kay igsunan una kay igsunan nasa dili kay igsunan pulong ang Ginoo 8:1 sanglit yana diri na paghukman hakaratan adton mga nahiusa na kang Kristo Jesus kay igsunan hallelujah inumdumi ni kay igsunan hallelujah nga adton nahiusa kan Jesus kay igsunan hallelujah nga dili kay haubos igsoon malaktaw-laktaw lang ako kay igsunan kay kun basahon ko maabtan ako break time bagting igsoon trabaho man kita kay igsunan nga dili kay igsunan ha praise God hallelujah nga city asay city 8:9 babasahon ko lang kay igsoon dali-dali adton dayuday naguhuna-huna han mga butang lawas nun an ira sangputanan amo an kamatayon kundi adton dayuday naguhuna-huna han mga butang nga espirituhanon an ira sangputanan amo an kinabuhi nga an kamurayaw kay igsunan hasiti kay igsunan sanglit nagigin kaaway han Dios ang tawo nga lawas nun laan iya panhunahuna hinumdumi igsoon kay diri iya nasugot han balaod han Dios ngan pag katinuod diri gud iya makahimo hin pagsugot utso igsoon diri nakakalipay ha Dios an nagsusugot an ira lawas nun nga kinaiya nuibi igsoon kundi diri na kamo nabubuhi sumala han mando han iyo lawas nun nga kinaiya kundi han espirituhanon ha tinuod nag-uukoy dida ha iyo ang espiritu han Dios adton waray espiritu ni Kristo diri sakop ni Kristo kay igsoon hinumdumi ni igsoon hallelujah praise God hadis kay igsunan kundi kun nag-ukoy hi Kristo dida ha iyo an espiritu amo an iyo kinabuhi bisan kon an iyo mga lawas mamatay tungod han sala praise God kay ginpakamatadong na kamo han Dios kay igsunan hallelujah amo ni kay igsunan maluksok kita kay igsunan hallelujah 38 39 igsoon nasa ring didi kay igsunan Apostol Pablo kay maaram ako nga waray gud bisan ano nga makakapabulag hakon God hallelujah han iya gugma bisan pa ang kamatayon o ang kinabuhi bisan pa ang mga anghel o ang iba nga kagamhanan bisan pa ang panahon yana o ang tiarabot last verse kay igsunan 39 bisan pa ang mga kahitas an o ang mga kahilatman waray good bisan ano hangatanan nga mga binuhat
nga makakapabulag akon gugma han Dios pinaagi kan Kristo Jesus nga aton Ginoo. Dili pasgad nga dili kay igsunan nga kingkuan ni Apostol Pablo didto kay igsunan haleluya nga Roma kay igsunan kindasig ra kay igsunan nga pasgad haleluya nga kay igsunan panhambog niya kay igsunan pinaagyan pulong kay igsunan nga pasgad gin haleluya nga kinpahinumduman niya didto kay igsunan Roma pasgad nga waray katapusan ang gugma han Dios kay igsunan. Hallelujah. Nga mo kaigsunan, hallelujah, nga di na kikingkuha kaigsunan atong topic yan na kaigsunan. Kautuhon, praise God, nga nasa rin kaigsunan, hallelujah, nga God's love is infinity. Praise the Lord, maupay na itong topic kaigsunan. God's love is infinity. Ibig sabihin kaigsunan, hawaray-waray, ang gugma, han Diyos, waray katapusan kaigsunan, hallelujah. Praise God. Amoy ni kaigsunan aton topic yan na kaigsunan. Pamalandong igsoon, hallelujah, ngayon daw mo kasing-kasing igsoon. Karawatan pulungan Ginoo hay mo kasing-kasing. Hallelujah, diri ka magmamahay mga kaigsunan, mga higala. Praise the Lord. Nga kung mapansin naton kaigsunan gugmahan Ginoo. Praise God, diri ni ka, praise God, oray diri ni ka baydan handa kung salapi, diri ni oray kaigsunan nga mga katupong diri kabaydan kaigsunan kung ano man igsoon dinhi agong tuna. Praise God, kung mapansin naton kay igsunan, hallelujah, nga mapansin naton kan iba, praise God, hallelujah, nga kan Adan, bisan hira kay igsunan nakasala, praise the Lord, nga wala hira pataya, physical, hallelujah, praise God, tungod hanggugmahan Ginoo kay igsunan, hallelujah, pwede man kay igsunan kay, hallelujah, kung haton pa kay igsunan nakasala, hallelujah, kung ang Ginoo pa kay igsunan kung wari di dahagugma igsoon pamatay na ran kay igsoon kay ingkaon ni ran bawal nagsugot do ni ran kan Satanas haiya waray pero kay igsoon tungod ang gugma kay igsoon hatagan ni ran chance kay igsoon hallelujah nga praise God nakagawas lagi nakabuhi lagi hapon ni ran kay igsoon hallelujah praise God nga mapansin pa naton kay igsoon tungod han gugmahan Ginoo kay igsoon kan Abraham praise the Lord nga kan Abraham ko igsoon kung pamalandungan nato ang pulong natong Ginoo praise the Lord nga waray niya itugot hallelujah Isaac kay igsoon nga anak ni Abraham nga di ba kinpahalad adto kay igsoon nga kinpakita dito ang gugma ang Ginoo kay igsoon waray pataya kay igsoon hallelujah nga may dakin andam nga karnero di na nakita kay igsoon ang gugma natong Ginoo kay igsoon nga ansad ang Ginoo kay igsoon kan Abraham natuman kay tungod han gugma naton Ginoo kay igsunan. Kung mapansin gyapon naton kay igsunan, hallelujah nga kan David, praise the Lord, nga didahaya kay igsunan makig-away igsuon, ang Ginoo waray magkulang haya kay igsunan. Kinuhaw ya kay igsunan, praise God, painom ya, naging pamaagin Ginoo, iya kinabuhi kay igsunan tungod han gugma kay igsunan. Hallelujah. Praise God, nakasala kay igsunan ni David, hallelujah nga ngadto kan Batseba. Praise the Lord, tungod han gugma kay igsunan, hallelujah nga, kingkarawat lagi hapon niya kay igsunan. Kingkarawat ani mga pagdaig kay igsunan, hallelujah. Praise God nga kinhatagan niya kay igsunan kasing-kasing nga pagbasol tungod han gugma kay igsunan, hallelujah. Apostol Pablo kay igsunan anaton nabasa, nagtestimony Apostol Pablo kay igsunan tungod han gugma kay igsunan, praise God, hallelujah. Apostol Pablo kay igsunan waray na makasawa. Hallelujah, makasawa kay igsoon tungod ang gugmang Ginoo. Praise God. Hallelujah. Praise God. Kinpili niya kay igsoon pag ministry. Kinpili niya kay igsoon hallelujah pag-share ang pulong ang Ginoo. Kinpili niya kay igsoon nga bisan naglutaw-lutaw ya dagat kay igsoon. Praise God. Waray ya kay igsoon nga praise God magreklamo niya. Praise God ang Ginoo. Waray ginpakita dito kay igsoon nga Apostol Pablo kay igsoon nga praise God hallelujah nga tumalikod han aton Ginoo. Praise God, dida kay igsoon testimony niya kay igsoon nga nabasa naton ano pa man ang makapabulag. Hallelujah, hanggugma hang Ginoo. Mga trabaho ba sing pa niya kay igsoon kun aton ay kwarta ba kay igsoon. Waray kay igsoon hallelujah nga makatupong. Amo kay igsoon ini nga mga oras sa atong kapanahonan. Praise God, kindasig kitan Ginoo. Praise God, hallelujah nga ang gugma han Dios waray katapusan. Infinity. Tama ba kay igsunan? The God's love in
infinity kaigsunan. Praise the Lord, waray katapusan ang gugma han Ginoo kaigsunan. Amo kaigsunan atong kapanahonan. Praise the Lord, tungod ang gugma kaigsunan, hallelujah nga. Di na pa naton kaigsunan nga makita kaigsunan tungod ang gugma. He Jesus. Tungod ang gugma haaton igsoon nagparay sang iya cross. Waray ya magreklamo kaigsunan nga bisan pagbanyakan niya. Praise God, tubalon niya kaigsunan. Praise God, dahil ano pan kinbuhat niya kaigsunan, tuprahan niya kaigsunan. Dida kimpakita kaigsunan gugma han Ginoo. Perfect nga example igsoon ni Jesus Christ igsoon. Nga mo kaigsunan ini nga mga oras kaigsunan nga praise God, ang gugma han Dios waray katapusan kaigsunan. Amo kaigsunan ini nga mga oras kaigsunan may dabutismo. Hallelujah. Tungod kaigsunan, tungod han gugma kaigsunan nga waray katapusan, infinity kaigsunan, hallelujah, may dabutismo. Hallelujah. Nga mo bautismo ang kita para mapasaylo, mahugasan kita kaigsunan. Tungod ang gugma kaigsunan. Hallelujah. Pwede man ito kaigsunan diri buhaton ng Ginoo. Kun kaigsunan kun waray gugma ha Ginoo kaigsunan dinahaiya ang gugma kaigsunan para aton. Hallelujah, praise God. Kay nakasala kita kaigsunan tungod kan adan iba. Pwede kaigsunan waray na bautismo. Pwede kaigsunan hallelujah nga kung mapansin pa naton kaigsunan nga may day praise God bago hiya kumaya bigsoon may kimbilin niya nga trabaho tungod ang gugma kaigsunan. Hallelujah, praise God. Han mga apostolis nga iwali ang maupay nga sumat habugos nga kalibutan. Kaigsunan kay tungod ito kaigsunan ang gugma ang Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. He Jesus Christ nagpakatawo tungod haaton igsoon hang gugma kaigsunan. Hallelujah. Amo kaigsunan may bautismo hatong kapanahonan. Hallelujah. Praise God. Amo kaigsunan hatong kapanahonan mga higala. Praise God nga may mga kasimbahanan nga nagawali, nagashare kaigsunan hangaran ni Jesus Christ kaigsunan kay tungod hang gugma kaigsunan. Kun waray magwali igsoon, praise God, kandidato kita kaigsunan nga impierno. Hallelujah. Praise God. Amo kaigsunan, hallelujah. Praise God, ang pulong naton kaigsunan nga mabasa, praise God nga utso, uno kaigsunan nga hauna, nga sanglit yana diri na pagahukman, hakarat-an adton mga nahiusa kan Kristo. Praise God, adto nahiusa kang Kristo igsoon. Nga mo kaigsoon haton kapanahonan, praise the Lord, nga praise God, hallelujah nga kimpipirit kita. Kimpipirit kita nga mga pastor. Hallelujah, praise God. Nga usahay kakadto pa kita kaigsunan. Di ba mapansin naton kaigsunan tungod hang gugmahan Ginoo kaigsunan. Praise God, praise God, may da mga pamaagin mga kapastoran, mga leaders, hallelujah, mga praise God, may da kaigsunan nga mga alagad hang Ginoo. Nagdarara pagkaon igsoon para la igsoon nga sumimba ka. Praise the Lord, amo ini kaigsunan hang gugmahan Ginoo. Amo kaigsunan ang damo nga mga tao waray ini maintindihi. Kindi baliwarala ini kaigsunan. Praise God, amo kaigsunan nga mga oras, praise the Lord. Praise God, hallelujah. Buhaton naton ang tanan igsoon, ang dabis sa Ginoo. Kung mapansin naton kaigsunan, bisan na trabaho kaigsunan, sisiran kang pulong ang Ginoo, hangaran ni Jesus Christ kaigsunan, kay tungod gugma. Praise the Lord, hallelujah. Diri gusto ang Ginoo mabot nga mga adlaw. Praise God, hallelujah. Praise God, magmahay kita mabot nga mga adlaw. Kay may da pagmahay kaigsunan, may da impierno. Praise God, hallelujah. Praise God, amo kaigsunan atong kapanahonan, may da simba. Praise the Lord. Talay ko na naton Ginoo. Wonderful in the name Jesus Christ. Amo may simba kaigsunan. Nga mo kaigsunan, hallelujah, ang pulong ang Ginoo nagpapahinumdum ka daw sa aton makinabuhi. Nga ihalad ani mo buhi nga lawas. Praise the Lord, amo kaigsunan nga hallelujah. Damo nga mga katawhan Kristohanon. Praise God, nagwawali waray katapusan. Nga nagwawali igsoon kay tungod hagugma ang Ginoo. Praise God, bisan igsoon waray kaaram kaigsunan nga tao. Hallelujah, praise God, king gamit ang Ginoo. Hinatagan pagsabot, kinhatagan kabaltok kaigsunan, hatagan kaisog igsoon, hallelujah. Hagana igsoon ang pagwali. Praise God, diri hubya igsoon, kinhatagan praise God, hallelujah, espiritu ang Ginoo nga diri hubya. Praise God, kay ano? Praise God, adag gugma ang Diyos kaigsunan. The God's love in infinity. Ang gugma ang Diyos waray katapusan igsoon. Kun hallelujah, praise the Lord, mapalad kita kaigsunan. Amo kaigsunan hindi nga mga oras sa atong kinabuhi. Samtang igsoon nga buhi pa kita kaigsunan. Praise God, hallelujah. Praise God, pari agud igsoon an praise God, ang mga langit nun nga magabutang.
Siring pa ni Jesus, ni Pablo kay Igsoon dito ha Roma kay Igsoon. Praise God, hallelujah. Anwaray, praise God, hallelujah, Kristo kinabuhi. Diri iya ni Kristo. Amo kay Igsoon atong kapanahunan. Kung praise God, silang kahin pulong karawata. Praise God, kung hallelujah nga, ikaw invite ka pagsimba. Praise God, hallelujah. Upod Igsoon, mga igala. Praise God, ayaw na kay Igsoon, hallelujah nga, pagduha-duha. Praise the Lord. Ay, king gamit ito kay Igsoon aton Ginoo. Tungod hanggugma kay Igsoon damo nga mga katawan. Praise God, hallelujah nga mga alagad ang Ginoo, mga Kristohanon. Praise God, hallelujah. Kay anong kay Igsoon nga nakaya kanira? Brother, simba kita nga kinahanglan ka. Praise God, may nakadto pa imo Igsoon. Praise God, kay bibisita ka kay Igsoon nga bisan diri ka angay bisitahon Igsoon. Hallelujah, di ko man ikaw Igsoon, hallelujah kung pamalandongan la naton. Diri ba natong kano-ano kaigsunan? Haylon mga tao, kakadtuong ka kaigsunan nimo brother. Ano ma parintit nimo igsoon, bugtot nimo kaigsunan. Waray labot igsoon, pero kay anong king kakadto ka? Pas God bisan lapukon. Ay pas God harayo igsoon. Pas the Lord king kakadto ka, kindadasig ka. Pas God hallelujah nga amo to kaigsunan kay gugma ang Ginoo. Hinumduman la naton kay igsoon ni Jesus Christ diri guston Ginoo. Hallelujah pas God kitang tanan pas God hallelujah. Pas God maperdi. Hallelujah. Diri guston Ginoo kay igsunan nga kitang tanan magpabilin igsoon. Hallelujah nga. Pas God waray Jesus. Kaya da ka Jesus ang paglaom igsoon waray na iba. Amo kay igsoon nga bisan kada trabaho. Pas God hallelujah. Pas God kinhi pa pahinumduman kan mga alagad. Brother, sister, hallelujah. Basahin nga verse. Amo kay igsoon sa social media. Damo nga mga bersikulo. Kimpapahinom duma aton igsoon. Diri la ini kay igsoon. Ay lakin waray la ini himuang pasgat. Diri la ini kimpapansin na iba. Pero kay igsoon nga mga oras kindasig kitan Ginoo. Pansin na ini kay igsoon mga bersikulo. Pulong han Ginoo kay igsoon ay labisan na social media. Kay pamaagi na aton Ginoo kay igsoon. Kay haton igsoon high-tech naman igsoon. Hallelujah, praise God. Karawatan, pulong, hinumdumi, basaha. Praise God, hallelujah. May amo nga ni kaigsoon may Biblia. Ang Biblia kaigsoon, tungod ang gugma kaigsoon, may dabalaan kasuratan. Hallelujah. Praise God, Lord. Ang iba kaigsoon, diri ni kimbabasa. Praise God. Hinumdumi, igsoon. Hini mga hingapos nga mga adlaw. Praise God. Kung waray kita Jesus sa aton kinabuhi, kaaway kita ang Diyos, igsoon siring panihan, pulungan Ginoo. Diri kita iyan Ginoo. Hinumdumi kay igsunan hallelujah praise God. Ang gugmahan Dios waray katapusan. Amo kay igsunan hallelujah aton mga kinabuhi may dakita mga pagdaig kintutudduan kita pagdaig ang Ginoo. Amo kay igsunan hallelujah nga kintutudduan kita pagtestimony. Praise God kay adang gugmaan Ginoo kay igsunan. Nga di bisan diri ka mara magtestimony tutudduan ka. Kay papatindog ka pulpito kay igsunan kay tungod bisan di ka maaram bisan ka diri ka parinti diri ka kano-ano kintutudduan ka. Praise God hallelujah kay tungod adang gugmang Ginoo kay igsunan kay gusto ng Ginoo kaluwasan. Hallelujah. Kay Jesus Christ kay igsunan tungod han gugma kay igsunan nga waray katapusan. Diri hiya nagpipili kay igsunan. Kung ano ka man igsuon, waray ka man maka-eskwela, naka-eskwela ka, waray kay igsunan king pipili ang Ginoo kay igsunan. Ang gusto lang Ginoo kay igsunan hallelujah. Praise God. Bahari ay Jesus Christ nga mga lagad kay kaigsunan nga matinod ano na iya kaigsunan. Praise God, amo kaigsunan atong kapanahonan. Hallelujah. Praise the Lord. Bisan ka parahubog igsoon. May paglaom ka. Kay tungod ang gugmahan Dios wari katapusan. May kaluwasan ka igsoon mga higala. Bisan ka pur pamatay kay igsoon. Kay tungod ang gugma wari katapusan. Karawata lang Jesus Christ igsoon. Pari ay Jesus Christ pagpabotismo igsoon ay aron ka pasayloan mga sala karawata kay igsoon himo nga importante ang Biblia pulungan Ginoo kay igsoon balaan kasuratan himo nga importante ini praise God hallelujah nga piliya igsoon ang mga butang nga langit nun hay mo kinabuhi kay igsoon kinahanglan igsoon hallelujah kan praise God nga kinsaysa ni Apostol Pablo dito sa Roma kay igsoon kay mga tawo sa Roma kay igsoon sama aton panahon hallelujah praise God may mga Kristohanon kay igsoon hallelujah nga may da Diyos nun may da praise God hallelujah nga may darhilyoso. Diri tanan dito kay igsoon hallelujah dito era gyapon hat para sa aton nga may tao kay igsoon nga praise God hallelujah nga matinud-anon may tao nga diri matinud-anon. Amo haton kay igsoon lakip na kita hini kay igsoon kay tungod praise God ang gugmahan Dios waray katapusan the God's love is infinity. Hallelujah. Amo ni igsoon haton makinabuhi. Kintutuddoan kita hanaton Ginoo. Hini nga mga pus nga mga adlaw igsoon. Amo kay igsoon ang mga alagad ng Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah nga ampuang ka.
Pinaagan mga pagampo kay igsunan, hatagan kagahuman mga alagad mapagampo paglihan sa kaigsunan, kay amo itong purpose kay igsunan ay lang nga kinahatagan authority ang mga alagad ng Ginoo kay igsunan, kay tungod ang gugmahan Dios walay katapusan, kay pinaagan mga pagampo mga alagad kang Ginoo, pinaagi kay igsunan, haleluya, mga